Situación de la educación en el interior del país. Estamos hablando de la Escuela San Isidro Labrador de la zona de Panchito López, de la comunidad de la colonia Andrés Barbero, distrito de San Pedro de Comandillú, a unos 47 kilómetros aproximadamente del centro urbano de la capital del segundo departamento. Una parte de una vieja infraestructura empezó a caer, la parte del techo, entonces la comisión de padres se reunió ayer y decidieron que los niños no ingresen más dentro de esas aulas por el peligro de derrumbe, y en el patio de la institución también cuentan con un tinglado en donde están estudiando prácticamente la intemperie. Los niños hacen fogata para mitigar el intenso frío. Una obra también, la construcción de aula que comenzó la municipalidad local administrada por Gustavo Rodríguez, pero que no concluyó, tampoco pudo terminar y fue abandonada la construcción en la institución. Los niños se ven obligados a juntar virutas, a juntar leñas, a hacer fuego para mitigar el frío en esta parte del departamento de San Pedro. No tienen acceso a internet ni biblioteca. Vamos a escuchar lo que nos manifestaba la directora de la Casa de Estudio. O continúa, cuando ya ha continuado tu llave hoy. Ya es peligroso, y peligroso más hoy. Ahora la cosa bella lo que llama hoy y la mitad de la no hija la ibube. Hoy que te habla figura municipalidad terminamos a huevo no llega por paira que hay. Sí, o figurado terminamos según la Contraloría una obra que costó 108 millones de guaraníes. O figura como terminada, pero la realidad anda ahí upechina. Pero esa aula móvil ya para no duramos. Hay una vez improvisado y ya cómo tiene. PAE PT aula prefabricada, 2 aulas prefabricadas, 2019 por Yerua ahí ore pecha por emergencia hoy. Con el alumno cuero me debe tinglado muy vaina. Jacoban a la madre cuera, la padre cuera o desautorizamos hoy la ponoero y que coape porque jacuero güero que ya le imita cuera y la cochagua aula huevo y que jamás aupe maramos jacuera oñemoíamos tinglado huevo porque la ya esa ahí catui seguro veo bebé. Se la yerureste a las autoridades fuera pela 11.000 janguajicuey o recorreja o hecha la realidad, especialmente a las autoridades departamentales. Entonces la problemática del departamento. Ani la voto y potalla vente la jaecuera la o aguanta paitela o jasa la mboriajú o ñañua o jetumbacho fuera la reunión harupi jaecuera ante mala imba eponaja o pega tuvo yupio vela poder vellando y cuase y más ve imba de vejicue porque cuape con gente siempre o botaje se cuera.